¿Cómo te llamas? Alexis Alvarado Guerrero. Muy bien. ¿Cuántos años tienes, Alexis? 18. Estás muy chiquito. Un poquito. ¿Eres viudo, casado, soltero? Soltero. ¿Con hijos? ¿No? Sin hijos. Sin hijos. Ok. Muy bien. Muy bien, Alexis. ¿Cuál es el motivo de tu visita al mundo? Bueno, es que desde hace unos meses me he sentido como que no puedo respirar y empiezo a toser mucho. ¿Fumas, Alexis? Sí, ¿Qué tan frecuente fumas? es como solo no, es eventual, solo en fiestas. Muy bien. Se Ok. podría decir que por fin de semana, ¿Por fiestero? como, ¿cómo? ¿Por fiestero? Sí, ¿Tomas frecuentemente? sí. Muy bien. Cuando toses, ¿tu tos es seca, con flemas? No, es seca. Es seca, no hay Sí. flemas. Ajá. Ok. ¿Qué tan frecuente has tenido esta tos últimamente? Pues, bueno, o sea, desde que empezó, o sea, empezó como que solo unas pocas veces. Y ya, ahorita ya es más frecuente como, no sé, cada tercer día me da. O sea, no es consecutiva, pues, o sea, que desde que te levantas hasta que te cuestas, es tu tos, o sea, diario, sino que hay días sí y hay días no. Ajá. Frecuente. Sí. En las noches escuchas como un tipo de ronquido cuando duermes, te acuestas, escuchas como un tipo de ronquido, como un silbido. Sí, sí. Okay. Cuando duermes con alguien, ¿no te dicen que roncas mucho o que se escucha o algo así? Pues no duermo con nadie. Tu mamá dice como... No, es un cuarto muy aparte. Ok, tu tos puede llegar a tener sangre. ¿Has visto que tenga sangre? No. ¿Tus flemas tienen qué color? ¿El moco qué color es más o menos? Ah, dijiste que no tenías flemas, ¿verdad? Ok. Se seca, tiene sibilancias, no hay sangre. Ok, vamos a checarte, vamos a checar tus signos vitales. ¿Qué sabe tu dedo? Vamos a checar. ¿No me vas a sacar sangre? No, no te vas a sacar sangre. Ah, ok. No te apures. ¿No duele? No duele, Alexis, solo con tu dedo aquí. Vamos a checar tu nivel de oxígeno, tu saturación de oxígeno y tu frecuencia cardíaca. Pega tu dedo ahí, Alexis, no lo muevas, por favor. Ahí estás muy bien, mira, estás saturando 96 y tienes tu frecuencia de 68. ¿Ok? ¿Y eso es bueno? Es bueno, Alexis, tu frecuencia cardíaca debe ser 90-60, estás bien. Bien, 68. Vamos a... ¿dónde está? Vamos a tomarte la presión, a ver qué tal está. ¿Y eso duele? No, Alexis, no duele. Pues parece que está pesado, ¿no? Vamos a dejarlos. Plega tu mano aquí, no la muevas, relájate. Ok. ¿Estás muy bien, Alexis? Sí. Sí. Muy bien. ¿Te dolió, Alexis? No, sentí raro. Ok.
a la camilla. ¿Te sientes? Vamos a ocultar tu corazón. Aquí, ¿verdad? Sí, por favor. Pero, a ver, si quieres, antes de sentarte, puedes pasar para pesarte y medirte, por favor. Ok. Sí. No me... Sí, por favor. Sí. Listo. ¿Bien? Muchas gracias. Sí, ahora puedes colocarte la espalda báscula. 61, 67. Puedes colocarte la báscula. Sí, ahí. Muy bien, gracias. Estás muy bien de tu peso. ¿Cuánto pesa? 80. Muy bien. Bien, señorita Alexis, vamos a checarle sus focos cardíacos. Perdón. Voy a tocarlo tantito. Muy bien, se encuentra muy bien. Ahora voy a checar sus pulmones, donde encontramos el error. Cada que yo ponga el esteto, va a decir 33, ¿ok? 33. 33. 33. 33. ¿Otra vez? 33. ¿Otra vez? 33. ¿Otra vez? 33. 33. 33. 33. 33. 33. Muy bien. Ahora va a respirar profundo, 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 profundo. Y cuando yo le diga, la saque el aire, ¿ok? Ok. Ahora. Otra vez. Y saque por la boca, por favor. Claro. Respire por la nariz, saque por la boca. Bien, ahora voy a tocar un poquito su espalda. Sí. ¿Dolor? No. ¿Molestia? No. No. ¿Dolor? No. No. Ok. Muy bien, señor Alexis. ¿Podría pasar, por favor, a sentarse? ¿Podrá conmigo? Muy bien. Bueno. Mire, señorita Alexis, encontramos una patología, una enfermedad que se llama asma. Tiene todos los signos, que son sibilancias, o sea, ronquidos, porque le cuesta no exhalar, no inhalar el aire, sino exhalar. Perdón, doctor, ¿y qué es eso de asma?
Bueno, el asma es una enfermedad que nos va a dar en los pulmones, ya sea hereditaria o adquirida. Normalmente es cuando una parte de tu pulmón se va a inflamar y no va a permitir que el aire que entra pues salga. Esta parte se llaman alvéolos y se inflaman ya sea por algún descenso o ascenso de la frecuencia cardíaca, o sea, puedes hacer ejercicios que te van a inflamar más que a una persona normal. Entonces sí es importante que vayamos a darte ahorita Singular, que es un medicamento que nos va a ayudar con lo de la tos, con el problema de la tos, y nos va a abrir los y el cigarro afecta. Por supuesto que afecta. No debe consumir ningún tipo de cigarro, ni electrónico, ni ninguno. Hay que cuidarnos bien los pulmones porque sí es una enfermedad que sí se puede agravar después de tiempo. Okay. ¿Alguna duda? También vamos a ocupar que tenga sus inhalaciones y esto. Pero sí hay que cuidarnos mucho de no estar en contacto con agentes que nos vayan a causar problemas pues con los pulmones. También el asma viene de la mano con otro tipo de cosas, por ejemplo alergias. Normalmente va a ser alérgico al pelo de los animales, a peluches, a polvo, a humo, a polen. Entonces hay que evitar estar en contacto con ese tipo de cosas. Si tiene algún animal, yo sugeriría que pues lo den adopción, no puede estar con él. ¿Con ningún tipo de animal? Ningún tipo de animal, no es que tenga escamas. Ah, ok. Sí, porque viene, ya viene pues con... O sea, el asma viene de la mano con alergia. ¿Alguna duda?